Al Kosanayda kalıpta medicinalı kalıptar sahtalgan jasırın koyma tabıldı. Ziyanlı zatlarda joyumun aynalısatın serkestik. Jinalgan kalıpta Astanadağı arnayı orınğa aparu kerek. Bırak bu talapta orındamay Kosanaydağı bir koymağa jinay bergen jene karapayım kaupistik şaraların müldüm sahtamağa. Облыстық табиғатты қорғау прокуратурасы жүргізген тексерістің барысында мердігердің зиянды медициналық қалдықтарды тасымалдау талаптарында өрескел бұзғаны анықталды. Бұл мақсатқа ол арнайы көлікті пайдаланбай, мобильді қосымша арқылы басқа көліктерді жалдаған. Осы факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 332-ші бабының 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Осы баптың санкциясына байланысты 3000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл немесе 3 жылға бас бостандығынан айыру көзделген. Қазіргі таңда медициналық қалдықтар тиісті сараптамаға жолданған. Сараптама медициналық қалдықтардың зияндығын анықтайды.